Hayung ha bwsarokni salo hayungni joto lukurokno hamjakma tei khuluma yafaro TTAADC ni bwkhaktwi hani bwsarokni hukumu mukumu buni slai juda buni slai kuchuk buni slai kotor hani bwsarokni kanmung chumung rwchabung musamung chamung bebak belai khe bolaijago hayungo. Chwng TTAADC hayung ha bwsarokni salo diayo hani bwsarok teibo kuchugo kathun tei hayung gwnangwi sinimung manthun.